BAE401 Advanced Engineering Mathematics. This is our Math 301's week 1 lesson. The lesson name is an introduction to the complex variables. So firstly, we talk about the notation of the complex number. The complex number can be represented by the equation z is equal to the h plus iy. So in this case, z equal to r e power I theta. So r e power I theta can be rewritten r cos theta plus I sin theta. So the magnitude of r or the magnitude of z can be calculated. The square root of a squared plus y squared. And also the direction theta can also be calculated. Tangent theta is equal to y divided by h. So in this case, I is squared root the square root of minus 1. So in the diagram, you can see this the diagram. In this case, the horizontal axis is h and the vertical axis is y. So angle theta, so then you can see the z. So that we can add the complex number. So for the addition, z1 is I1 plus IY1, and the z2 is z1 is h1 plus IY1, z2 is h2 plus IY2. So in this case, we can add z1 plus z2 equal to h1 plus h2 plus y1 plus y2. And we can also make this multiplication, so product h1 plus iy1 multiply with h2 plus iy2. The answer can be h1 h2 plus I h1 y2 plus h2 y1. So this is for the addition and the product of the complex number. So in this lesson, this lesson မှာဘာသင်ပြမလဲဆိုတော့ BAE401 Advanced Engineering Mathematics ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ပထမဆုံးဘာသင်ပြမလဲဆိုရင် complex number တွေရဲ့အကြောင်းကိုသင်ပြမှာဖြစ်တယ်။ The complex number တွေရာဆိုရင်ဘယ်လိုဖော်ပြလို့ရတယ်လဲဆိုတော့เนาะ z ညီမျှချင်း h အပေါင်း iy လို့ရေးလို့ရတယ်။ဆို z ကဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင်เนาะ r e power I theta ဆိုအဲ့ဒါဆိုရင်r cos theta plus I sin theta လို့ရေးလို့ရတယ်။အဲ့တော့ဒီ z ကတန်ဖို့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုတော့เนาะ x ကိုနှစ်ထပ်တင်မယ် y ကိုနှစ်ထပ်တင်မယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုပေါင်းမယ်ပြီးတော့နှစ်ထပ်ကင်းရှာမယ်အဲ့လိုရှာခြင်းအပြင်เนาะ z ကတန်ဖို့တွက်လို့ရတယ်။နောက်က angle theta down theta ကိုလည်းဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် tangent theta ညီမျှချင်း y ကို h နဲ့စာပြီးတွက်လို့ရတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံမှာဘာပြထားလဲဆိုတော့ရေပြင်ကြီးအတိုင်းက h မြင်ကြောင်းအဲ့နော်ထောင်လိုက်မြင်ရဆိုရင် y ဆိုတော့သူတို့နှစ်ခုကြားမှာရှိတဲ့ထောင်ရဆိုရင် theta အဲ့ရလေ z ကိုတွက်လို့ရတယ်။ဆိုတော့ i ရဲ့တန်ဖိုးကိုဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင်ဆိုအနှုတ်တစ်ကိုနှစ်ထပ်ကင်းရှာပြီးတွက်လို့ရတယ်။အဲ့တော့နော်အဲ့ complex number တွေကိုပေါင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင် z1 ကh1 အပေါင်း iy1 ဖြစ်ပြီးတော့ z2 ကh2 အပေါင်း iy2 ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါဆိုရင် z1 နဲ့ z2 ပေါင်းတဲ့အခါမှာ h1 အပေါင်း h2 အပေါင်း i y1 အပေါင်း y2 ဆိုတာရတယ်။နောက်ပြီးအဲ့ complex number နှစ်ခုကိုမြှောက်မယ်။ h1 အပေါင်း iy1 နဲ့ h2 အပေါင်း iy2 ကိုမြှောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘာရမလဲဆိုရင် h1 h2 အပေါင်း i နော် h1 y2 အပေါင်း h2 y1 ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ the next one is as example. The example you can see this now z1 equal to the 1 minus 2i, z2 equal to 3 plus 2i. So we had to find z1 multiply z2 and z1 divided by z2. So firstly we multiply the z1 and z2. So the 1 minus 2i multiply 3 minus 2i. So 3 is multiplied with 1 and also 3 is multiplied with minus 2i. Then the plus 2i multiply with 1 and the plus 2i multiply with a minus 2i. So what you get is 3 minus 6i plus a 2i minus 2i multiply 2i. So what you get is a 3 minus 4i minus 2 multiply square root of minus 1 multiply 2 multiply square root of minus 1. So the 3 minus 4i plus 4, so we got 7 minus 4i. And similarly, so we can divide this z1 divided by z2. So z1 by z2 equal to 1 minus 2i divided by 3 plus 2i. So both the numerator and the denominators are multiplied with the 3 minus 2i. So the numerator multiply with 1 minus 2i and the 3 minus 2i multiply. So what you got is the 3 minus 6i minus 2i plus 4i squared. So 3 minus 8i plus 4 multiply 4i squared is equal to the square root of minus 1 square. So then minus 1. And
Denominator is a 3 square minus 2i square. So the denominator is 9 minus 4 multiply minus 1. So the numerator we got it, the minus 1 minus 8i, and denominator is at 13. So there will be the minus 13 by 1 by 13 minus 8i by 13. ဒီပု္ပ္ပာမှာပါဟိုတွက်ရမယ်လဲဆိုရင် Z1 ကနော်1အနှုတ် 2i Z2 ကဆိုရင်3အပေါင်း 2i 2i အဲ့လိုပြောထားတယ် Z1 က1 minus 2i Z2 က3 plus 2i အဲ့တော့ Z1 နဲ့ Z2 မြောက်ထားတာကိုရှားမယ် Z1 ကို Z2 နဲ့စားလာတာကိုလည်းရှားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပထမဆုံး Z1 နဲ့ Z2 ကိုမြောက်မယ်ဟော1 minus 2i အမြောက်3အပေါင်း3 plus 2i ဆိုအဲ့တော့ဘာရမလဲဆိုရင်3 minus 6i အပေါင်း 2i minus 2i multiply 2i ဆိုတာရတယ်အဲ့တော့3 minus 4i minus 2 and multiply square root of minus 1 multiply 2 multiply square root of minus 1 so the 3 minus 4i plus 4ဆိုရင်7 minus 4i ဆိုရမှာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲ Z1 ကို Z2 နဲ့စားမယ် Z1 က1 minus 2i Z2 က3 plus 2i ဆိုတော့1 minus 2i ကို3 plus 2i နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ပိုင်းခြေနဲ့ပိုင်းဝေနှစ်ခုလုံးကို3 minus 2i နဲ့မြှောက်လိုက်မယ်အဲ့တော့ပိုင်းဝေမှာ1 minus 2i နဲ့3 minus 2i ကိုမြှောက်တဲ့အခါမှာ3 minus 6i minus 2i plus 4i square အဲ့ဒီခါမှာ3 minus 8i plus 4 multiply 1 minus 1ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်ပိုင်းခြေကြတော့3 square minus 2i the whole square ဆိုရင်9 minus 4 multiply square minus 1ရမယ်အဲ့တော့ပိုင်းဝေကဘာရမလဲဆိုရင် minus 1 minus 8i ပိုင်းခြေကတော့13ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ minus 1 by 13 minus 8i by 13ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ then we will talk about the function the function is equal generalized equation is w is equal to fz so w equal to fz this is a function so this is the general form of the function can be written fz equal to a0 plus a1z plus a2z square up to anzm and exponential function can be written hbz is equal to e power z so that equal to the e power h plus iy so the e power h plus iy can be divided so the e power can be separated e power h multiply e power iy so the e power iy equal to the cos y plus I sin y and the whole thing multiplied with the e power h so this is the exponential function and similarly logarithmic function can be written log z equal to ln r plus I theta the general power equation can be written z power alpha is equal to exponential so alpha log z အခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ function တွေအကြောင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ function တွေရဲ့ညီမျှချင်းက w ညီမျှချင်း fz ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ function တွေရဲ့ရေဘူးပုံစံကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုတော့ fz ညီမျှချင်း a0 အပေါင်း a1z အပေါင်း a2z square အဲ့ရနေပြီး anz and ပေါင်းပြီးတွက်လို့ရတယ်exponential function ကြတော့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ ehbz ကဘာလဲရေးလို့ရတယ်ဆိုရင် e power z so e power h အပေါင်း iy so e power h နဲ့ e power iy နှစ်ခုမြောက်မယ်အဲ့တော့ e power iy ကဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် cos y plus I sin y လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါအောင်မှတစ်ခုလုံး e power h နဲ့မြောက်တယ်ထို့သူပဲ logarithm function ကြတော့ log z ညီမျှချင်း ln r အပေါင်း I theta လို့ရေးလို့ရတယ်general power ပုံစံကတော့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် z power alpha equal to ehb and today's lesson is a differentiability so further we can differentiation means finding the rate of the chain so rate of chain of the variable is a differentiation so to determine the differentiation we have to assess whether the function can be differentiated or not so we can only differentiate the function if the function is continuous function so function is continuous we can find the rate of change so this means the differentiable so whether we can find the differentiable is we can write down this equation limit f z plus y y is approach to 0 equal to fz this means the fz function then we change a little change so a little change this function stays continuous to this original function the continuous to the original function means that the later function equal to second function equal to this first function value two values are equal this means that the function is continuous so the two values are equal and the function is continuous can be represented by the mathematical way the equation is
limit y approach to 0, fz plus y equal to fz. So this means that if there's a function satisfies that situation, this means the function is continuous, and then the function can be differentiated. So then based on this principle, so we can find this the following problem, the solution for the following problem. So the problem asks find the derivative of z squared from the first principle. So the z squared rate of the change and the derivative has to be determined. So we write down the equation df by dz equal to limit y approach to 0. So z plus y the whole square minus z square divided by y. So z plus y the whole square, we expand the bracket. So z square plus 2zy plus y square. And the numerator z square plus 2zy plus y square minus z square divided by y. So the numerator will be this 2zy plus y square, and denominator is y. So what you call is 2z plus y. So the y approach to 0 means in the place of the y we put the 0, so the 2z plus 0, so we got the 2z. အခုတို့ဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီ function တစ်ခုကသူ့ differentiate လုပ်လို့ရလားမရလားဆိုတာဖြစ်တယ် differentiate လုပ်တယ်ဆိုတာဗာလဲဆိုတော့ပြောင်းလဲမှုကိုရှာတာပြောင်းလဲမှုနှုန်းကိုရှာတာ rate of the change ဆိုပြောင်းလဲမှုကိုရှာတာအဲ့တော့ပြောင်းလဲမှုကိုရှာတဲ့ဘို့အတွက်ကလိုအပ်တဲ့အချက်ကဒီ function တစ်ခုကဒီfunction တစ်ခုကဆိုရင် तू က z တိုက်ရှိနေရမယ်အဲ့ function ကကြားပြတ်နေရင် तू ကပြောင်းလဲမှုရှာလို့မရဘူးအဲ့တော့ z တိုက်ရှိနေဖို့လိုတယ်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီတန်ဖိုးတစ်ခုကတန်ဖိုးနှစ်ခုထည့်လိုက်မယ်ပထမတန်ဖိုးနဲ့ဒုတိယတန်ဖိုးနှစ်ခုကညီးတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ function ကz တိုက်ဖြစ်တယ်လို့ဆိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီဟာအကြောင်းကိုတို့ဘယ်လိုနဲ့ညီးမြချင်းရေးလို့ရတယ်ဆိုတော့သင်္ချာညီးမြချင်းက limit fz အပေါင်း y အဲ့တော့အဲ့မှာ y ကိုတုံမြကိုချင်းကပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုရင် fz နဲ့ညီးတယ်ဆိုရင်တို့ဘယ်လိုကောက်ချက်ချလို့ရလဲဆိုတော့ဒီ function ရဲ့ပထမတန်ဖိုးနဲ့နောက်ပြောင်းလဲသွားတဲ့တန်ဖိုးနှစ်ခုကတူညီနေတယ်တူညီနေတဲ့အမတန်ကိုသိငယ်တဲ့အချိန်ထဲမှာတူညီနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ function ကဘာလဲဆိုရင်သူ z တိုက်သွားနေတဲ့ function ဖြစ်တယ်အဲ့လို z တိုက်သွားနေတဲ့ function ဆိုရင်သူ့ကို differentiate လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒီသဘောတရားကိုအခြေခံပြီးတော့မှနောက်ပု္ပ္ပစာတစ်ပုဒ်တွက်မှာဖြစ်တယ်ဒီပု္ပ္ပစာမှာဘာပေးထားလဲဆိုတော့ the find the derivative of z square from the first principle အဲ့တော့ပထမဆုံး first principle ဆိုရင်တို့ညီမျှချင်းကိုရေးလိုက်မယ် df ကို dz နဲ့စားတာဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် limit y ကို0နဲ့ဟိုချင်းကပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ z အပေါင်း y the whole square ထဲကနေပြီးတော့ z square ကိုနှုတ်မယ်တခုလုံး y နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ z အပေါင်း y နှစ်ထပ်ကိုတို့ကဂွင်းဖွင့်လိုက်တဲ့အခါမှာ z square အပေါင်း 2zy အပေါင်း y square အဲ့တော့မှအဲ့ဒါထဲကနေ z square ကိုနှုတ်မယ်ပြီးတော့မှ y နဲ့စားမယ်ဒါဆိုရင် 2zy အပေါင်း y square ကို y နဲ့စားမယ်ဆိုရင် 2z အပေါင်း y ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ limit y ကapproach to 0ဆိုရင်အဲ့ y နေရာမှာ0ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ 2z ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုရင် the first principle ကိုအခြေခံပြီးတော့ differentiate လုပ်တဲ့အကြောင်းပဲဖြစ်တယ် and the lessons how I continue to deliver is a Cauchy-Sa integral theorem. So a domain D is simply connected if every symbol is closed within D enclosed only point on the D. So in this Cauchy integral program is a domain D. So around the domain we can find the circles the integral. So this means circle integral fz dz equal to 0. So it is we call it a Cauchy-Sa integral theorem. The domain D is simply connected if every symbol is closed within D enclosed only points on the D. Then based on the principles we solve the problem. Evaluate circle integral z minus 3 power minus 1 dz. And in this case, c square root there's a magnitude of z minus 3 is equal to I. So the formula we can written is the integral c z minus z0 power n equal to dz is equal to. So when we can write down the equation, so when the n value is a minus 1, the whole value will be 2 by I. When there's n is not equal to 0, the magnitude will be equal to 0. So this is a line integral. So therefore that we substitute the equation, the circle integral line integral c and z minus 3 power minus 1 dz, then we can simply write this answer 2 by I.
And ခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ Cauchy's integrate theorem ဖြစ်တယ် Cauchy theorem integrate theorem ဆိုတာဘာလို့ဆိုရင်နေရာတနေရာမှာကွန်တိုမြင်းတွေလိုအကုန်လုံးကိုเนาะဆက်ထားတယ်ဆက်ထားပြီးဒီပတ်ဝန်းတစ်ခုလုံးကိုเนาะဒီအဝန်းဝိုင်းတစ်ခုလုံးမှာရှိတာ integrate ရှာလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သူတန်ဖိုးက3ညနဲ့ညီးတယ်အဲ့ဒါပါဆိုရင် Cauchy's integrate theorem ဖြစ်တယ်အဲ့တို့ကဘာကိုတွက်ရမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့မှเนาะဒီပု္ပ္ပစာတစ်ပုဒ်တွက်မယ်ဆိုတော့ line integrate c z minus 3 power minus 1 dz အဲ့ဒီမှာ c တန်ဖိုးကဆိုရင် z minus 3ရဲ့ magnitude ကเนาะ i နဲ့ညီတယ်လို့ပေးထားတယ်အဲ့တော့ခါမှာတို့ကသုံးရမယ့် formula ကတော့ z minus z0 power m dz ဆို integrate c အဲ့ဒီခါမှာ n တန်ဖိုးက minus 1နဲ့ညီတယ် 2 by i ဖြစ်တယ် n တန်ဖိုးကဆိုရင်เนาะ3ညနဲ့မညီဘူးဆိုရင်တော့3ညလို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ပုံစံမှာပေးထားတာเนาะ integrate c z minus 3 power minus 1 dz ဆို n တန်ဖိုးက minus 1နဲ့ညီတဲ့အတွက်အဖြေကို2 by i လို့ရေးလို့ရ And the lessons how I continue to deliver is a Cauchy's integrate theorem. So a domain D is simply connected if every symbol is closed within D enclosed only point of the D. So in this Cauchy integrate program is a domain D. So around the domain we can find the circles the integrate. So this means the circle integrate fz dz equal to 0. So it is we call it Cauchy's integrate theorem. The domain D is simply connected if every symbol is closed within D enclosed only points of the D. Then based on the principles we solve the problem. Evaluate circle integrate z minus 3 power minus 1 dz. And in this case, c is equal to the magnitude of z minus 3 is equal to I. So the formula we can written is the integrate c z minus z0 power n equal to dz is equal to, so when we can write down the equation, so when the n value is a minus 1, the whole value will be the 2 by I. When the n is not equal to 0, the magnitude will be equal to 0. So this is a line integrate. So therefore that we substitute the equation. So circle integrate line integrate c and z minus 3 power minus 1 dz. Then we can simply write this answer 2 by I. And ခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ Cauchy's integrate theorem ဖြစ်တယ် Cauchy theorem integrate theorem ဆိုတာဘာလို့ဆိုရင်နေရာတနေရာမှာကွန်တိုမြင်းတွေလိုအကုန်လုံးကိုเนาะဆက်ထားတယ်ဆက်ထားပြီးဒီပတ်ဝန်းတစ်ခုလုံးကိုเนาะဒီအဝန်းဝိုင်းတစ်ခုလုံးမှာရှိတာ integrate ရှာလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သူတန်ဖိုးက3ညနဲ့ညီးတယ်အဲ့ဒါပါဆိုရင် Cauchy's integrate theorem ဖြစ်တယ်အဲ့တို့ကဘာကိုတွက်ရမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့မှเนาะဒီပု္ပ္ပစာတစ်ပုဒ်တွက်မယ်ဆိုတော့ line integrate c z minus 3 power minus 1 dz အဲ့ဒီမှာ c တန်ဖိုးကဆိုရင် z minus 3ရဲ့ magnitude ကเนาะ i နဲ့ညီတယ်လို့ပေးထားတယ်အဲ့တော့ခါမှာတို့ကသုံးရမယ့် formula ကတော့ z minus z0 power m dz ဆို integrate c အဲ့ဒီခါမှာ n တန်ဖိုးက minus 1နဲ့ညီတယ်2 by i ဖြစ်တယ် n တန်ဖိုးကဆိုရင်เนาะ3ညနဲ့မညီဘူးဆိုရင်တော့3ညလို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံစံမှာပေးထားတာเนาะ integrate c z minus 3 power minus 1 dz ဆို n တန်ဖိုးက minus 1နဲ့ညီတဲ့အတွက်အဖြေကို2 by i လို့ရေးလို့ရတယ် Then we will solve that one problem. The problem given is write down the Lorentz expansion of the e power 1 by z about z equal to 0. Then we write down the equation e power 1 by z is equal to 1 plus 1 by z plus 1 divided by 2 factorial multiply 1 divided by z square. So the way is then that we expand like this. So the next one will just 1 divided by 3 factorial divided by the 1 divided by z power 3. So we have to written the series. The way is valid for the all finite 1 divided by the magnitude of the z. And then another problem. Find Lorentz expansion of z divided by z squared plus z minus 2 above z equal to 0, which is valid for the z equal to 3 by 2. So that we write down the equation z divided by z squared plus z minus 2. So this is the denominator z squared plus z minus 2 is the factorized. So there's z plus 2 and the z minus 1. Then we substitute equations that we can z by z plus 2 and divided by z minus 1 is a factorized. So that the answer will be the 1 that multiply with the 1 divided by the z minus 1 plus
2 divided by z plus 2. Then we have to expand. 1 divided by z minus 1 can be expanded. So this, we can rewrite them as our equation 1 by z multiply with 1 minus 1 by z. So that will be the 1 by z. So we add summations are n0 to infinity and 1 by z the whole power n. So this is as our expansion of the 1 divided by z minus 1. And similarly, we expand 1 divided by z minus 2. So 2 divided by z minus 2, we expand. So 2 divided by z minus 2 is equal to this. We expand 1 by half multiply with 1 plus z by 2 the whole power minus 1. So this will be this half multiply. So summation and 0 to infinity. So the minus z by 2 the whole power m. Then we add z square, z divided by z square plus z minus 2 is square 2. So there will be the originally we get the 1/3 multiply 1 by z minus 1 plus 2 by z plus 2. So in the place of the 1 by z minus 1, we can write down so the summation and 0 to infinity minus z by 2 power m. In the place of the 2 by z plus 2 can be written summation and 1 to infinity 1 divided by z power m. So the whole thing will be the 1/3. The multiply with summations are n0 to infinity minus z by 2 power n plus 1/3 summation and 1 to infinity 1 divided by z power m. အခုတို့ဘာဆက်ပြီးရေးမလဲဆိုရင် Lorentz expansion ကိုရှာမယ် e power minus 1 by z เนาะအဲဒီ z ညီမချင်းသုံးမြမှာရှိတဲ့ Lorentz expansion ကိုရှာမယ်ဆိုတော့ e power 1 by z ကိုတို့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် 1 အပေါင်း 1 plus 1 by z plus 1 divided by 2 factorial and divided by the z square အဲ့လိုရေးလို့ရမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင် z เนาะ1ကိုဒါ z ရဲ့ term magnitude နဲ့စားထားတဲ့เนาะတန်ဖိုးတွေအားလုံးအတွက်ဒါအကျုံးဝင်တယ်နောက်တစ်ခုပု္ပ္ပစာတစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒါ Lorentz expansion ကိုရှာရမယ် z ကို z square အပေါင်း z minus 2အဲ့ဒါနဲ့စားလာတဲ့ function ရဲ့ဒါ Lorentz expansion ကိုရှာမယ်အဲ့ဒီက z တန်ဖိုးပါဆိုရင် 3/2 ဆိုတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့ကဘယ်လိုရှာမလဲဆိုရင်ပထမအဦးဆုံး z ကို z square အပေါင်း z minus 2အဲ့လိုစားလာတာကိုတို့က factorize လုပ်မယ်ဒါလုပ်မယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ pi way မှာရှိတဲ့ z square အပေါင်း z minus 2ကိုသူက factorize လုပ်လိုက်တဲ့ခါမှာเนาะသူ့ကိုစာခွဲဝင်ခွဲလိုက်တဲ့ခါမှာเนาะ z အပေါင်း2နဲ့ z အနှုတ်1ဆိုတာရတယ် z plus 2နဲ့ z minus 1ဆိုတာရတယ်အဲ့ဒီခါမှာတစ်ခုလုံးကို factorize လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် z divided by z plus 2 multiply with z minus 1ဘာနဲ့ညီလဲဆိုတော့ 1/3 multiply 1 divided by z minus 1 plus 2 divided by z plus 2ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ1 divided by z minus 1ကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင်1 by z ပြီးတော့မှနော် bracket 1 minus 1 by z the whole power minus 1အဲ့တော့1 minus 1 by z the whole power minus 1ကိုတို့ကနော်Lorentz expansion သုံးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သူက summation and 3ကနေ infinity ပေါင်းမယ်1ကို z နဲ့စားထားတာကို power n ထား n တက်ပြီးတော့ရေးလို့ရတယ်ထို့အတူပဲ2 by z plus 2ကိုလည်းတို့က Lorentz expansion သုံးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် half နောက်ပြီးတော့အမြောက်နောက်ကွင်းစား1အပေါင်း z power 2 z by 2 the whole power minus 1ဆိုတာရလာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်1 plus z by 2 the whole power minus 1ကို Lorentz expansion ကနော်ဖြန့်ချလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် summation n 0 to infinity so minus z by 2 the whole power n ဆိုတာရလာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့နော် 1/3 multiply 1 divided by z minus 1 plus 2 divided by z plus 2ကိုအဲ့ဒါကိုတို့ကနော်အဲ့လိုရေးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် z divided by z square plus z minus 2ဒါဆိုရင် 1/3 now multiply summation n 0 to infinity minus z by 2 the whole power n plus 1/3 multiply summation n 1 to infinity 1 divided by z power n ဆိုတာရလာand based on those explanation and theoretical lectures you have to do this assignment so exercise assignment number 1 for the BAE401 plus math 301 the question number 1 is z1 equal to 3 minus 2 minus 3i z2 equal to 4 plus 5i so we have to find z1 z2 and z1 divided by z2 and question number 2 is write the general form of the series is an exponential function of the z be a log function of z c is a general power
Number 3 is write the expansion of the 1 plus z power m, and number 2 is 1 plus z whole power minus 1, and 3 is a Lorentz expansion. And number 4, to find the Lorentz expansion of the z divided by z squared minus z minus 6 above the z equal to 0, which is valid for the z equal to the 5 by 2. So အဲ့ဒါတွေကိုเนาะခုနပြခဲ့တဲ့เนาะသင်ခန်းစာတွေပေါ့အခြေခံပြီးတော့เนาะ assignment လုပ်ရမှာဖြစ်တယ် assignment ကဘာအတွက်အကျုံးဝင်လဲဆိုရင် BAE401 နဲ့ Math 301အတွက်အကျုံးဝင်တယ်အဲ့တော့ number 1ကဘာပေးထားလဲဆိုရင် z1 equal to 2 minus 3i z2 equal to the 4 plus 5i equal to 5 နဲ့ဆို z1 z2 နောက်ပြီး z1 ကို z2 နဲ့စားလာတာကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်အဲ number 2ကတော့เนาะ write the general form of the series exponential z and then log z and the general power. Number 3 is write the expansion of the 1 plus z power m. Now the power is 1 plus z power minus 1. And number 3 is Lorentz expansion. Question 4 is find the Lorentz expansion of the z divided by z squared minus z minus 6 above the z equal to 0, which is valid for the z equal to the 5 by 2. So, any post assignment low be assignment post. And today's lesson is a BAE401 Advanced Engineering Mathematics. The unit number Math 401. The title is a continuous distribution. So the exponential distribution is one form of the continuous distribution. For the exponential distribution, the generalized formula can be written f is equal to 1 minus e power minus ah for the x equal or there's a greater than 0. And there's for the x are less than 0, the fx value is 0. So this is the exponential distribution function. In the meantime, we can also write down the normal distribution equation. Phi a is equal to 1 divided by square root of 2 pi. So exponent minus a squared divided by 2. And also the Maxwell distribution. Fx is equal to the for the x are greater than 0. So the function is a square root of 1 by pi, 1 divided by the delta power 3. So multiply with h power 3, exponent of the minus a squared divided by 2 delta power 3. And for the x are less than 0, the fx value is 0. အခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင်တော့ BA401 Advanced Engineering Mathematics unit number ကတော့ Math 401 Continuous Distribution ဖြစ်တယ် exponential distribution ရဆိုရင် continuous distribution နဲ့မှာပါတယ်เนาะဆက်လက်ပြီးတော့ဒီဖြန့်ဝေထားတဲ့ gain တွေကို distribution လို့ခေါ်တယ်တော့ exponential distribution တို့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် x ကတန်ဖိုးကเนาะ3နဲ့ညီမယ်သို့မဟုတ်တယ်3နဲ့ကြီးမယ်ဆိုရင်တော့ fx တန်ဖိုးဒီ1 minus e power minus ax လို့ရေးလို့ရတယ်တကယ်လို့ h တန်ဖိုးကဆိုရင်3နဲ့ငယ်တယ်ဆိုရင်တော့ fx တန်ဖိုးဒီ0ဖြစ်တယ်ဒါကပါလဲဆိုရင် exponential distribution ထို့တူပဲ normal distribution နဲ့ရေးလို့ရတယ်ဘယ်လိုညီမျှချင်းရေးလို့ရတယ်ဆို 5x ညီမျှချင်း1 divided by square root of 2 pi exponential function minus a square by 2နောက်က Maxwell distribution ကိုလည်းညီမျှချင်းရေးလို့ရတယ်တော့ h တန်ဖိုးက3နဲ့ပိုကြီးတဲ့တန်ဖိုးတွေအတွက် fx တန်ဖိုးကဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင် square root of 1 by pi multiply with 1 by the delta power 3 and the h power 3 exponential of the minus a squared divided by the 2 delta power 3လို့ရေးလို့ရတယ်h တန်ဖိုး3နဲ့ငယ်တဲ့တန်ဖိုးတွေဆိုရင်တော့ fx တန်ဖိုးကြီး3နဲ့ညီတယ်လို့เนาะသတ်မှတ်လို့ရတယ် The next one is the gamma distribution. So gamma function can be written gamma function of the mu is equal to integration from 0 to infinity t power mu minus 1 e power minus t dt. And similarly, the gamma function of the half is equal to the square root of pi. So this is as a gamma distribution. Then we also write down the beta distribution. The b mu1 mu2 is equal to the integration 0 to 1 t power mu1 minus 1 multiplied with 1 minus t the whole power mu2 minus 1 dt. Then we can write down the equations beta b is mu1 mu2 equal to gamma mu1 multiplied with gamma mu2 divided by gamma mu1 plus mu2. The for this mu1 and mu2 value must be greater than 0. And then we write down the equation for the a squared distribution. The a squared distribution function is yn equal to 1 by delta square. The summation I1 to infinity hi minus mu the whole square.
And then we also write down the t distribution. The t distribution equal to the fh squared to the denominator, numerator will be the gamma n plus 1 by 2, and multiply with 1 plus 8 power 3 by n, the whole power minus half, and multiply with minus half, multiply with n plus 1. And denominator will be the square root of the n by, and the gammas are n by 2. So for this h value must be the real value. And အခုတင်ပြမှာတော့ gamma distribution ဖြစ်တယ် gamma ဖြန့်ဝေခြင်းမှာဆိုရင်ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ gamma မျိုးကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် integration 0 to infinity t ကို power mu minus 1 e power minus t dt လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ gamma function ရဲ့ half ဆိုတာဗာလဲညီလဲဆိုရင် half ရဲ့ gamma function ကဗာလဲဆိုရင် square root of pi လို့ရေးလို့ရတယ်beta function ကိုလည်းရေးလို့ရတယ် b1 mu2 ကဗာနဲ့ညီလဲဆိုရင် integrate ကို0 to 1 ထိလုပ်မယ် t power mu1 minus 1 multiply with 1 minus t the whole power mu2 minus 1 dt လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ b mu1 mu2 ကဗာနဲ့ညီလဲရလဲဆိုရင် gamma mu1 multiply gamma mu2 divided by gamma mu1 plus mu2 လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီခါမှာ mu1 နဲ့ mu2 တန်ဖိုးတွေက3ရတဲ့ကြီးတယ်a square distribution ကိုတော့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် yn is equal to 1 bar delta square summation I 1 to n hi minus mu the whole square လို့ရေးလို့ရတယ် t distribution ကိုလည်းဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ fh ညီမျှချင်း gamma n plus 1 by 2 multiply with 1 plus h power 3 divided by n the whole power minus half multiply with n plus 1အဲ့ဒါဘာလဲဆိုပိုင်းဝေမှာရှိတယ်အဲ့တော့ပိုင်းခြေကတော့ဘာလဲရေးလို့ရလဲဆိုရင် square root of n by multiply with gamma n by 2လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီခါမှာ h တန်ဖိုးတွေအကုန်လုံးပါဆိုရင် then we will write down the equation for the f distribution the generalized formula for the f distribution is f is equal to the numerator is n1 by n2 the whole power half n1 multiply with h power half n1 minus 1 and denominator will be the b brackets are n1 by 2 n2 by 2 multiply with 1 plus n1 by n2 power 8 multiply with 8 the whole power half into n1 plus n2 so this is the f distribution formula and for the discrete distribution math 402 discrete distribution is a different from the continuous distribution the function is not continuous they are jumping function they go to the maximum then to the minimum and they instantly rise up and instantly go down both functions are distributions are the discrete distribution. So there are two kinds of distribution, binomial distribution and the Poisson distribution. The binomial distribution equation can be written, the brackets are a by k is equal to the a multiplied with a minus 1 up to the a minus k plus 1. It is the numerator and the denominator with the k multiplied k minus 1. So the whole thing we can write down is a power k divided by k factorial. So this is the binomial distribution. The Poisson distribution can also be written p h minus k is equal to a power k divided by the k factorial multiplied by e power minus a. So in this case, a is included into the real number. So they are f and s are discrete distribution. အခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ f distribution function ဖြစ်တယ် f distribution ကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် f ညီမျှချင်းသူ့မှာ pi ဝေမှာဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် n1 ကို n2 နဲ့စားမယ်အဲ့မှာ power ကိုနှစ်ပိုင်းတစ်ပိုင်း n1 နဲ့တင်းမယ်အဲ့ဒါကဘာနဲ့ထပ်မြောက်လဲဆိုရင် h power နှစ်ပိုင်းတစ်ပိုင်း n1 minus 1နဲ့မြောက်မယ်pi ဝေမှာကျတော့ဘာရှိလဲဆိုရင် b n1 by 2နော် n2 by 2ပြီးတော့မှ1 plus n1 by n2 h အဲ့မှာ power က half into နော်n1 plus n2 လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါ f distribution နောက်တစ်ခါဆိုရင် math 402 discrete distribution ဆိုတာဘာနဲ့ကြည့်လဲဆိုရင်သူကဇက်တိုက်သွားတဲ့ function မဟုတ်ဘူးချက်ချင်း function ရခုံတက်သွားနေပြီးတော့ချက်ချင်းထိုးကြသွားတဲ့ function မျိုးအဲ့လို function မျိုးဆက်ဖြစ်နေတာဘာလဲဆိုရင် discrete distribution လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ discrete distribution ကနှစ်မျိုးရှိတယ် binomial distribution နဲ့ Poisson distribution လို့နှစ်ခုရှိတယ် binomial distribution function ကိုညီမျှချင်းဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် bracket a by k အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် pi ဝေက a အမြောက် a minus 1အဲ့ရနေဘယ်အထိပေါင်းရမလဲဆိုရင် a minus k အပေါင်း1ပိုင်းခြေကတော့ဗာလဲဆိုရင် k multiply k minus 1အဲ့လိုနဲ့ပြောင်းရမယ်အဲ့ကဘာဘယ်လိုရေးလို့ရဆိုရင် a power k သူ့အမ k
k factorial နဲ့စာပြီးတော့လို့ရတာဖြစ်တယ်ဒါဆို binomial distribution ထို့အတူပဲ partial distribution ညီမချင်းကလည်းဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ p h minus k ကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် a power k divided by k factorial ဒါ e power minus a လို့ရေးလို့ရတယ်ဒါပါလဲဆိုရင် f distribution နဲ့ discrete distribution မှာပါတဲ့ binomial နဲ့ partial distribution ဒါညီမThen we solve the formula. Now we solve the problem. So prove the formula. M by k equal to the bracket m minus 1 by k minus 1 plus m minus 1 by k. So in this case, we have to write down the right hand side. M minus bracket m minus 1 by k minus 1 equal to the numerator with the m minus 1 factorial divided by denominator k minus 1 factorial and the open bracket m minus 1 minus k minus 1 factorial. So we can write down equation. So numerator is m minus 1 factorial and denominator with the k minus 1 factorial multiply m minus k factorial. And similarly, m minus 1 bracket m minus 1 by k equal to the numerator with the m minus 1 factorial divided by denominator k factorial multiply m minus 1 minus k factorial. So then we got m minus 1 factorial divided by the k factorial multiply m minus k minus 1 factorial. Then we add m minus 1 bracket m minus 1 by k minus 1 plus m minus 1 by k equal to so the m minus 1 factorial divided by k minus 1 factorial and m minus k factorial plus m minus 1 factorial divided by k factorial multiplied with m minus k minus 1 factorial. Then we got the common factor m minus 1 factorial numerator divided by the k factorial m minus k factorial. So in the brackets what we got is the k plus m minus k factorial. So that one will be the m minus m factorial divided by k factorial by m minus k factorial. So this equal to the bracket m by k. အဲ့တော့တို့ကဘယ်လိုညီမချင်းကိုတက်တည်ပြရမလဲဆိုရင်နော်ဘယ်ဘက်မှာရှိတဲ့နော်ခွင်းစခွင်းပိတ် m by k ကိုတို့ဘယ်လိုတွဲရမလဲဆိုရင်ညာဘက်မှာခွင်းစခွင်းပိတ် m minus 1 by k minus 1အပေါင်းခွင်းစခွင်းပိတ် m minus 1 by k နော်အဲ့ဒါနဲ့ညီချောင်းကိုပြရမယ်အဲ့တော့ညာဘက်ကနေစတွက်မယ်အဲ့တော့ခွင်းစခွင်းပိတ် m minus 1 by k minus 1 equal to အဲ့တော့ပိုင်းဝေကဘာရေးလို့ရလဲဆိုရင် m minus 1 factorial ပိုင်းစီကတော့ k minus 1 factorial ပြီးတော့ဘာနဲ့မြောက်မလဲဆိုရင်နော်ခွင်းစm minus 1 minus k minus 1 factorial အဲ့တော့သူရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘာရလဲဆိုတော့နော်ပိုင်းဝေက m minus 1 factorial ပိုင်းချီကတော့ k minus 1 factorial နောက်တစ်ခါ m minus k factorial ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲနောက်တစ်ခုကဆိုရင် m minus 1ဝိဇာကွင်းပိတ် m minus 1 by k အဲ့တော့ရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် m minus 1 factorial နော်ပိုင်းဝေမှာရှိတယ်ပိုင်းချီကတော့ k factorial နောက်ပြီးတော့နော် m minus 1 minus k factorial ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူကရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာပိုင်းဝေက m minus 1 factorial ပိုင်းချီကတော့ k factorial နောက်ပြီး m minus k minus 1 factorial ရမယ်အဲ့ဒီခါမှာ m minus 1ကွင်းစာကွင်းပိတ် m minus 1 by k minus 1အပေါင်း m minus 1 by k အဲ့ဒါကိုရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာ m minus 1 factorial divided by နဲ့စာ k minus 1 factorial m minus k factorial အပေါင်း m minus 1 factorial သူ့ဘာနဲ့စားမလဲဆို k factorial m minus 1 minus k minus 1 factorial အဲ့ရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာ m minus 1 factorial divided by k factorial multiply with the m minus 1 k factorial m minus k factorial so in the brackets are k plus m minus k factorial so that this is equal to this အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် k m factorial by k factorial m minus k factorial အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ကွင်းစာကွင်းပိတ် m by k နဲ့ The next problem is the matrix no the 1 minus 102 plus matrix 2 3 4 5 so in this case we have to add these two matrix so the 1 plus 2 and the minus 1 plus 3 and the 0 plus 4 and the 2 plus 5 so finally we got the matrix 3 2 4 7 and then the matrix A plus B is equal to B plus A plus minus A is equal to 0, A plus bracket B plus C equal to A plus B bracket plus C, and S multiplies A plus B bracket equal to SA plus FB. Now both are matrix နှစ်ခုပေါင်းမယ်ပထမ matrix ကဆိုရင်1 minus 1 0 2
ဒုတိယ metric ကဆိုရင်2 3 4 5အဲ့တော့1နဲ့2နဲ့ပေါင်းမယ် minus 1နဲ့3နဲ့ပေါင်းမယ်0နဲ့4နဲ့ပေါင်းမယ်2နဲ့5နဲ့ပေါင်းမယ်ပေါင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘာရမလဲဆိုရင်3 2 4 7ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ metric A ပေါင်း B ကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် B ပေါင်း A လို့ရေးလို့ရတယ် A အပေါင်းအနှုတ် A ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်0နဲ့ညီတယ် A အပေါင်း B အပေါင်း C ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် A ပေါင်း B bracket ထဲကနေ C ကိုနဲ့ပေါင်းတာနဲ့ညီမယ် A ပေါင်း the bracket ထဲမှာ B အပေါင်း C ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် the bracket ထဲမှာ A ပေါင်း B ပြီးတော့အပြင်မှာ C နဲ့ထည့်ပေါင်းတာနဲ့ညီတယ်နောက် S ကိုနောက် bracket ထဲမှာရှိတဲ့ A ပေါင်း B နဲ့နှောက်တဲ့အခါမှာ SA And today's lesson is a Math 501 elementary linear algebra and the vectors. So the problem is find the velocity and the acceleration vector. So that the displacement R is equal to the I vector I e power t cos t plus a vector j e power t sine t. So this is a displacement function. So we have to determine the velocity. So velocity is equal to the displacement. Differentiate the displacement. So dv is equal to dr by dt. So therefore the d by dt. So vector I e power t cos t plus a vector j e power t sine t. So that began as we differentiate the vector I e power t cos t is the e power t minus sine t plus e power t plus sine t and the vector I. And we differentiate this vector j e power t sine t. So that will be this vector j. So e power t cos t plus e power t sine t. Then we simplify. So the e power t cos t minus sine t vector I plus e power t cos t plus sine t vector j. So this is for the velocity vector. And then the dr by dt is the speed. So speed v magnitude can be calculated. So square root of e power t cos t minus sine t the whole square plus e power t cos t plus sine t the whole square. So that we make the square root and the by finding we make the square and is simplify and by finding the square root the final answer will be the e power t square root of 2. And then we can also determine the acceleration. So acceleration is equal to the dv by dt. So the v magnitude is a v vector we got is e power t cos t minus sine t vector I plus e power t cos t plus sine t vector j. So this is a v. So this v is the differentiate. So the dv by dt equal to d by dt. So e power t cos t minus sine t vector I plus e power t cos t plus sine t vector j. So then we can get, so there will be the vector A is equal to the e power A cos t minus sine t plus e power t minus sine t minus cos t vector I. And the e power t cos t plus sine t plus e power t minus sine t plus cos t vector j. So then we simplify, what you got is the minus 2 e power t sine t vector I plus 2 e power t cos t and vector j. So therefore the a vector is equal to we find out the magnitude, the square root of minus 2 power e power t sine t square plus 2 e power t cos t square. So therefore finally we got is 2 e power t. Who said that အတွက်မှာဆိုရင် vector တွေအကြောင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ velocity နဲ့ acceleration vector ကိုတွက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ r vector ကဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုရင်เนาะ I vector e power t cos t plus j vector e power t sin t အဲ့ဒီကမှာ velocity v ကတို့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် dr by dt r vector ကို differentiate လုပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ d by dt I vector e power t cos t plus j vector e power t sin t so that we differentiate e power t cos t ကို differentiate လုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင် e power t minus sine t plus e power t sine t vector I ထို့အတူပဲเนาะ e power t sine t ကို differentiate လုပ်တတ်တယ်ဆိုရင်เนาะ e power t cos t plus e power t sine t vector j ရမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် velocity vector v ကဘာလဲကြည့်လဲဆိုရင် e power t cos t minus sine t vector I plus e power t cos t plus sine t vector j ဆိုတာရမယ်အဲ့တော့အဲ့ dr by dt ဆိုတာဘာလဲဆိုရင် speed v ရဲ့တန်ဖိုးကိုရှာတဲ့ခါမှာဘယ်လိုရှာလို့ရလဲဆိုရင်နှစ်ထပ်ကင်းရှာမယ် e power t cos t minus sine t နှစ်ထပ်အပေါင်း e power t cos t plus sin t နှစ်ထပ်အဲ့ဒါဖွင့်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာ e power t နှစ်ထပ်ကင်းနှစ်ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်။ acceleration ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်အဲ့ velocity vector ကို differentiate ထပ်လုပ်ရမယ်။ velocity vector ကဘာရလဲဆိုရင် e power t cos t minus sin t vector I plus e power t cos t plus sin t vector j ရတယ်အဲ့ဒါကို differentiate လုပ်လိုက်လုပ်တဲ့ခါမှာ d by dt e power t cos t minus sin t vector I
about e power t cos t plus sine t vector j အဲ့ခါမှာဆိုရင်အစာစရိချင်း a ကဘာနဲ့ညီလို့ဆိုရင် e power t cos t minus sine t about e power t minus sine t minus cos t vector I about e power t cos t about sine t about e power t minus sine t plus cos t vector j တော့အကုန်လုံးရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာတော့ minus 2e power t sine t vector I about 2e power t cos t vector j တော့တမိုးရှာတဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့နှစ်ထပ်ကင်းရှာမယ် 2e power t sine t နှစ်ထပ် about 2e power t cos t နှစ်ထပ်နောက်ဆုံးရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာ 2e power The next problem is the matrix no the 1 minus 102 plus matrix 2 3 4 5 so in this case we have to add this two matrix so the 1 plus 2 and the minus 1 plus 3 and the 0 plus 4 and the 2 plus 5 so finally we got the matrix 3 2 4 7 and then the matrix A plus B is equal to B plus A plus minus A is equal to 0, A plus bracket B plus C equal to A plus B bracket plus C, and S multiplies A plus B bracket equal to SA plus FB. နောက်ပုတ်စာမှာဆိုရင် matrix နှစ်ခုပေါင်းမယ်ပထမ matrix ကဆိုရင်1 minus 1 0 2ဒုတိယ matrix ကဆိုရင်2 3 4 5အဲ့တော့1နဲ့2နဲ့ပေါင်းမယ် minus 1နဲ့3နဲ့ပေါင်းမယ်0နဲ့4နဲ့ပေါင်းမယ်2နဲ့5နဲ့ပေါင်းမယ်ပေါင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘာရမလဲဆိုရင်3 2 4 7ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ matrix A ပေါင်း B ကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် B ပေါင်း A လို့ရေးလို့ရတယ် A ပေါင်းအနှုတ် A ကဘာနဲ့ညီလို့ဆိုရင်0နဲ့ညီတယ် A အပေါင်း B အပေါင်း C ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် A ပေါင်း B bracket ထဲကနေ C ကိုနဲ့ပေါင်းတာနဲ့ညီမယ် A ပေါင်း the bracket ထဲမှာ B အပေါင်း C ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် the bracket ထဲမှာ A ပေါင်း B ပြီးတော့အပြင်မှာ C နဲ့ထည့်ပေါင်းတာနဲ့ညီတယ်နောက် S ကိုနောက် bracket ထဲမှာရှိတဲ့ A ပေါင်း B နဲ့နှောက်တဲ့ခါမှာ SA အပေါင်း SB ဆိုရမှာဖြစ်တယ် The next one is a BAE401 linear algebra dot product so there are the vector so 1 2 0 1 2 0 minus 1 and then it is a dot product by 0 1 2 3 so in this case 1 and 0 multiply plus 2 and the 1 multiply plus 0 and the 2 multiply plus minus 1 and the 3 multiply plus then you add everything so that 0 plus 2 plus 0 minus 3 so that the whole thing we can the minus 1 the next one is the find the magnitude of the A vector 2 1 4 2 so the find the magnitude means that A and another A is multiply and then find out the square root so the 2 1 4 2 multiply 2 1 4 2 then what you got is 2 multiplying 2 plus 1 multiplying 1 plus 4 multiplying 4 plus 2 multiplying 2 then we find out the square root so square root of 25 is equal to 5 andတို့ဒီဘာကိုရှာမလဲဆိုရင် dot product နဲ့ cross product ကိုရှာမယ်dot product ကဆိုရင်1 2 3 အနှုတ်1အဲ့ဒါနဲ့เนาะ3 1 2 3နဲ့မြောက်မယ်မြောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်1နဲ့3နဲ့မြောက်မယ်အပေါင်း1နဲ့1နဲ့မြောက်မယ်အပေါင်း3နဲ့2နဲ့မြောက်မယ်အပေါင်းအနှုတ်1နဲ့3နဲ့မြောက်မယ်အပေါင်းပေါင်းတဲ့ခါမှာအကုန်လုံးပေါင်းလိုက်တဲ့ဆိုရင်3အပေါင်း2အပေါင်း3အနှုတ်3ဆိုတာရမယ်အဲ့တော့အနှုတ်1ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကဆို A ကဘယ်လိုပေးထားလဲဆိုရင်2 2 1 4 2ဆိုပေးထားတယ်အဲ့တော့ A ရဲ့တန်ဖိုးကိုရှာရမယ်ဆိုရင်အဲ့ပထမအဲ့ A နှစ်ခုမြောက်ပြီးနှစ်ထပ်ကင်းရှာမယ်အဲ့ဒီခါမှာ2 1 4 2နဲ့2 1 4 2နဲ့မြောက်မယ်နော်မြောက်လိုက်တဲ့ဆိုရင်2အမြောက်2အပေါင်း1အမြောက်1အပေါင်း4အမြောက်4အပေါင်း2အမြောက်2ပြီးအားလုံးကပါလဲဆိုရင်နှစ်ထပ်ကင်းရှာလိုက်မယ်ရှာလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်နှစ်ထပ်ကင်း25ဆိုတဲ့ရတဲ့အတွက်တော့5ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်and then so we have to find out this cross product so the I minus j plus 2k multiply the next bracket is 3i minus 2j plus k so in this case we have to write down the determinant so first row will be the ijk and the second row will be the 1 minus 1 2 and third row will be the 3 minus 2 1 then we see this I so that all the numbers are containing in the row and columns of the i's are ignored the rest will be written so that in this case I determinant minus 1 2 and a minus 2 1 and then for the j so minus j so that all the contents of the
the row and column containing J's are ignored and the rest will be written. So there will be the J minus J determinant 1, 2, and 3, 1. And then for the plus K. So all these contents included in the row and columns containing the K's are ignored and the rest will be written. So the plus K determinant 1 minus 1 and 3 minus 2. Then we have to make the multiplication. So 1 minus 1 and then 1 multiply. This is the positive. Minus 2 to 2 multiply and put them negative. So therefore the I multiply. Minus 1 plus 1. Minus 1 multiply 1. Minus 2 multiply 2. Minus J 1 multiply 1. Minus 3 multiply 2. Plus K 1 multiply minus 2. Minus 3 multiply minus 1. So finally 3I plus 5J plus K. So that in the ဒီညီမကြီးမှာဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုရင်ဒါ cross product ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်။တော့ cross product ကဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုတော့ I ရဲ့အနှုတ် J အပေါင်း 2K နဲ့နော် 3I အနှုတ် 2J အပေါင်း K အဲ့နှစ်ခုကို cross product ရှာမယ်။အဲ့က determinant ရေးလိုက်မယ်။စရင်နော် row မှာပါရေးလဲဆို IJK ရေးမယ်။ဒုတိယ row မှာတော့နော်1အနှုတ်1နဲ့2ကိုရေးမယ်။တတိယ row မှာတော့3ရဲ့အနှုတ်2က1ကကိုရေးမယ်။နော်အဲ့လိုရေးလိုက်ပြီးခါမှဆိုရင်ဒါ I ကိုစကြည့်မယ်။ I မှာပါ I ပါတဲ့နော် row နဲ့ column မှာရှိတဲ့မြဟာအကုန်လုံးကိုလစ်လူရှုကြံတဲ့ဟာတွေကို determinant နဲ့ထည့်လိုက်မယ်။အဲ့တော့ I မှာပါတဲ့ row နဲ့ column မှာရှိတဲ့တစ်ကဲ3ရဲ့ IJK တွေကိုလစ်လူရှုလိုက်မယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်နော်ကြံတဲ့ဟာတွေကအနှုတ်တစ်ကဲ2ကဲအနှုတ်2ကဲ1ကဲကြမ်းမယ်။အဲ့ဒါကို determinant နဲ့ထည့်လိုက်ပြီးတော့ရှေ့မှာ I ကိုရေးလိုက်မယ်။နောက်တစ်ခါအနှုတ်ခြေရေးမယ်။အနှုတ်ခြေရေးပြီးတော့မှအဲ့ J ပါတဲ့နော် row နဲ့ column မှာရှိတာတွေကိုလှစ်လူရှုမယ်ကြံတာတွေရေးမယ်အဲတော့ row နဲ့ column မှာရှိတဲ့အနှုတ်1နဲ့အနှုတ်2ကိုလှစ်လူရှုပြီးတော့ကြံတဲ့1ကဲ3ရဲ့2ကဲ1ကဲကို determinant နဲ့ထည့်လိုက်မယ်အဲ့ဒီခါမှာအနှုတ် J နောက်ပြီး determinant ထဲမှာ1 2 3 1ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါနော် K ပါတဲ့ row နဲ့ column မှာရှိတဲ့နော်2နဲ့1နဲ့ကိုနော်လှစ်လူရှုမယ်ကြံတာတွေရေးမယ်ကြံတဲ့ဟာဆိုရင်1ကဲ3ရဲ့အနှုတ်1ကဲ2ကဲကို determinant နဲ့ထည့်ရေးလိုက်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် K determinant 1ကဲအနှုတ်1ကဲ3ရဲ့အနှုတ်2ကရမယ်အဲ့တော့မှပထမ I ကိုစကြည့်မယ်အနှုတ်1နဲ့2နဲ့ကိုမြှောက်ချလိုက်တယ်အဲ့ဒါအပေါင်းကိုရှေ့မှာတက်မယ်နောက်ပြီးအနှုတ်2နဲ့2နဲ့မြှောက်တာကိုအရှေ့မှာအနှုတ်ကိုတက်မယ်အဲ့ဒီခါမှာ I နော်အနှုတ်1အမြှောက်1အနှုတ်နော်အနှုတ်2အမြှောက်2နော် minus J နော်1အမြှောက်1အနှုတ်3အမြှောက်2 plus K 1အမြှောက်အနှုတ်2အနှုတ်3အမြှောက်အနှုတ်1အဲ့ရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာ3I plus 5J plus K ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ် and then we have to find out the solution so 3H minus Y minus 5Z equal to 9 this is equation 1 and second equation is Y minus 10Z equal to 0 and third equation is minus 2H plus Y equal to minus 6 then we have to write down this the determinant form so that we ignore the H, Y, Z just write down as their multiplication factor. So the matrix are 3 minus 1 5 and the 0 1 minus 10 minus 2 1 and 0 and then another right hand side value is a 9 0 minus 6. So what you have to do is we have to make the zero value at this row 2 column 1 value and the row 3 column 1 value. So row 2 column 1 and row 3 column 1 must be 0. So to begin as 0, what you have to do is 3R3, row 3 the whole multiply with 3 plus 2R1. So what you got the thing is 3R3 plus 2R1. So 3R3 is 3 multiply minus 2 plus 2R1 is 2 multiply 3. And then 1 multiply 3 plus 2 multiply minus 1. Then the 0 multiply 3 plus 2 multiply minus 5. So those things are we add. So that what you got the thing is so 3 minus 1 minus 5 and similarly minus 3 minus 6 plus 2 multiply 9. So what you got the thing is 3 minus 1 minus 5 0 1 minus 10 and then 0 1 and 0 and that's 9 0 0. So secondly the row 1 plus row 2
So row 1 plus row 2, so 3 plus 0 plus minus 1 plus 1 plus or minus 5 plus or minus 10. And then 9 plus 0. Then the next row you write down that the same one. So the what you call it 3 0 minus 15 and the 9 and the 0 1 minus 10 0 0 0 0 0. So the in this case the row 1 column 1 must be 1. So that the whole thing row 1 is divided by 3. So that 3 by 3 plus 0 by 3 minus 15 by 3 and a 9 by 3. So what you call the thing is the 1 0 minus 5 3 0 1 minus 10 0 0 0 0 0. So in this case the x value is 3, y value 0 and z value 0. Now ဒီပု္ပ္ပာဘယ်လိုတွက်မလို့ရလဲဆိုရင်ညီမချင်းရေးထားတယ်เนาะညီမချင်းကဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုရင်ဒီ 3x minus y minus 5z က9နဲ့ညီတယ် y minus 10z က3နဲ့ညီတယ် minus 2x plus y က minus 6နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါကိုရှင်းမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီမှာ x တွေ y တွေ z တွေခဏဖယ်လိုက်ဖယ်ပြီးတော့မှသူ့မှာပါတယ်မြှောက်ထားတဲ့ဟာတွေပဲရေးအဲ့တော့မှသူ matrix ရှိတယ်3 minus 1 minus 5 9 0 1 minus 10 0 minus 2 1 0 and minus 6အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့ကပါလဲဆိုရင် row 3ကို3နဲ့မြှောက်ပြီးတော့ row 2ကို2နဲ့မြှောက်မယ်အဲ့တော့အဲ့ row 3ကိုပဲပြောင်းပါဒါ row 1နဲ့ row 2ကတော့ဒီအတိုင်းပဲrow 1ကရှိတဲ့3 minus 1 minus 5 9ရဲ့0 1 minus 10 0ရဲ့ဒါဒီတိုင်းပဲရေး row 3ကပြောင်းရမယ်ဆိုရင်เนาะ row 3မှာရှိတဲ့ minus 2ကို3နဲ့မြှောက်row 1မှာရှိတဲ့3ကို2နဲ့မြှောက်ပြီးအဲ့နှစ်ခုပေါင်းထို့အတူပဲဒုတိယ game မှာရှိတဲ့ row 3မှာရှိတဲ့1ကို3နဲ့မြှောက်row 1မှာရှိတဲ့အနှုတ်1ကို2နဲ့မြှောက်ပြီးအဲ့နှစ်ခုပေါင်းထို့အတူပဲ row 3မှာရှိတဲ့3မြကို3နဲ့မြှောက်row 1မှာရှိတဲ့အနှုတ်5ကို2နဲ့မြှောက်ပြီးအဲ့နှစ်ခုပေါင်းအဲ့ခါမှာဆိုရင် row 3မှာရှိတဲ့အနှုတ်6ကိုเนาะ3နဲ့မြှောက်နောက်ပြီးတော့เนาะ row 3မှာရှိတဲ့ row 1မှာရှိတဲ့1ကိုเนาะ9ကိုတို့ဘာနဲ့မြှောက်မလဲဆိုရင်1နဲ့မြှောက်နှစ်ပြီးအားလုံးပေါင်းပြီးရှာလိုက်မယ်ရှာလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တို့ကဘာရမလဲဆိုရင်เนาะဘယ်လိုရသွားမလဲဆိုတော့เนาะဘာကြံလဲဆိုရင် row 1မှာ3ရဲ့အနှုတ်1ရဲ့အနှုတ်5ရဲ့9ရဲ့ကြမ်းမယ် row 2ကတော့3မြရဲ့1ရဲ့အနှုတ်10ရဲ့ကြမ်းမယ်3မြရဲ့ကြမ်းမယ် row 3မှာတော့3မြရဲ့1ရဲ့3မြရဲ့3မြရဲ့ကြမ်းမယ်အဲ့တော့တို့ကဘာရှိမလဲဆိုရင်အဲ့ row 1 column row 2 column 1နဲ့ row 3 column 1အဲ့နှစ်ခုက3မြတွေဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်လုပ်ပဲစားဆိုရင်တို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင် row 1နဲ့ row 2နဲ့ကိုပေါင်းလိုက်မယ်row 1မှာပဲပြောင်းသွားမှာrow 1မှာဆိုရင်3နဲ့3မြနဲ့ပေါင်းမယ်အနှုတ်1နဲ့1နဲ့ပေါင်းမယ်အနှုတ်5နဲ့เนาะအနှုတ်10နဲ့ပေါင်းမယ်အဲ့ဒါ9နဲ့3မြနဲ့ပေါင်းမယ် row 2 row 3ကတော့ဒီတိုင်းပဲပြန်ရေးမယ်အဲ့ခါမှာ row 1ကပြောင်းသွားတဲ့တန်ဖိုးတွေက3ရဲ့3မြရဲ့အနှုတ်15ရဲ့9ရဲ့ဖြစ်တယ် row 2ကတော့3မြရဲ့1ရဲ့အနှုတ်10ရဲ့3မြရဲ့ row 3ကတော့3မြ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 ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ row 1မှာရှိတဲ့တန်ဖိုးကစစရင် row 1 column 1မှာရှိတဲ့တန်ဖိုးက1ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာရှိတာမူလရှိနေတာ3ဖြစ်တဲ့အတွက်တစ်ခုလုံး row 1တစ်ခုလုံး3နဲ့စားလိုက်အဲ့တော့3ကို3နဲ့စားမယ်3မြောက်3နဲ့စားမယ် minus 15ကို3နဲ့စားမယ်9ကို3နဲ့စားမယ်စားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘာရမလဲဆိုရင်เนาะ1 3မြောက် minus 5 3 row 2ကတော့3မြောက်1 minus 10 0 row 3ကတော့3မြောက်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 ရတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးရသွားပြီဆိုရင်เนาะအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ညာဘက်မှာရှိတဲ့3ရဲ့3ရဲ့3ရဲ့အဖြေအဲ့တော့ x တန်ဖိုးက3 y တန်ဖိုးက3 z တန်ဖိုးက3အဲ့လိုနည်းနဲ့အဖြေကိုเนาะ matrix နည်းနဲ့ရှာလို့ And today's lesson is solving the equation by using the matrix. The generalized formula of this equation is given that a is equal to v. So in this case, a is equal to a power minus 1 multiplied by v. So a power minus 1 can be calculated by the formula. The formula is adjoint a divided by determinant a. So then we have a first example. 2x plus y minus 3z equal to 1. 3x minus y minus 4z equal to 7. And the 5x plus 2y minus 6z equal to 5. So this equation is given. So we have to find out the x and y and the z. So we write down the matrix. So the matrix are 2 1 minus 3 3 minus 1 minus 4 5 2 minus 6
And another matrix is X, Y, Z. And right hand side is a matrix 1, 7, and 5. So firstly, we have to find out the determinant. So for the matrix are 2, 1, minus 3, 3 minus 1, minus 4, 5, 2, minus 6. We have to write down the 2 column. First 2 column, 2, 3, 5, and then 1 minus 1, 2. Then we have to use our cross multiplication across into the arrow direction. So 2 minus 1, minus 6, plus 1 minus 4, minus 5, and 1 minus 4, 5, plus minus 3, 3, 2. The 2 minus 1, 6, plus 1 minus 4, 5, plus 3, 3, 2. And then negative, and then 5 multiply minus 1 multiply minus 3, plus 2 multiply minus 4 multiply 2, plus minus 6 multiply 3 multiply 1. So finally, determinant A is a minus 7. And the adjoint is the matrix of the A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32, and A33. So the A11, so the first one is a I, second one is a J. So the minus 1 power I plus J. So for the A11, the contents of the row and columns, the contents of the row and column containing the A11s are neglected, the rest are written. So the A11 value is a 2. So all the row and column value included in the A11 are neglected, so you have to write down the minus 1, minus 4, 2, minus 6. So the minus 1 power I plus J. So the I is a 1, J 1. So the minus 1 power 1 plus 1. So 1 plus 1 and a determinant. So minus 1, minus 4, 2, minus 6. So we expansion. So minus 1 and the minus 6 multiply. Minus 2 and the minus 4 multiply. So that will be the 6 plus 8. So the A1 value is 14. So A12 value. So all the contents of the row and column containing the A12s are neglected and the rest are written. So the A12 magnitude is 1. So we write down the rest 3, 5, and minus 4 and 6. So the minus 1 power 1 plus 2 and the 3 minus 4, 5. And the minus 6. So we expand. So minus 18 plus 20. So you got this minus 2. So 3 multiply minus 6 minus 5 multiply minus 4. So the minus multiply the minus 18 plus 20. So you got a minus 2. Then the A13. So all the row and column contents of the A13s are neglected. The rest are written. So you write down as the 3 minus 1, 5, 2. So minus 1 power I plus J. So I is 1, J is a 3. So minus 1 power 1 plus 3 multiply with 3, 5 minus 1, 2. So you got this 3 multiply 6 minus 5 multiply minus 1. So 6 plus 5. So you got the 11. So A21 also similarly we write down. So the minus 1 power 2 plus 1 and the determinant of the 1 minus 3, 2 minus 6. So the minus multiplies the minus 6 plus 6. So you got a 0. And also there's A22. So minus 1 power 2 plus 2 and the determinant is 2 minus 3, the 5 minus 6, so you got a minus 12 plus 15, so 3. A23 is a minus 1 power 2 plus 3 and determinant is 2, 1, 5, 2, so you got a minus 4 minus 5, so the minus 1. A31 is a minus 1 power 3 plus 1 and the determinant of the 1 minus 5 minus 1 minus 4, so the minus 4 minus 3 equal to minus 7. A32 is a determinant minus 1 powers are 3 plus 2, determinant of the 1 minus 5 minus 1 minus 4 equal to minus, so minus 8 plus 4, so you got a minus 1. So A33 is a minus 1 power 3 plus 3 and determinant is a 2, 1, 3 minus 1, so the minus 2 minus 3 you got a minus 5. And then we write down the equation S is equal to A bar B. So this is the 1 divided by determinant A multiply adjoint A multiply with B. So the 1 divided by minus 7 and the adjoint A is a matrix of 14 minus 6 minus 7 minus 2 3 minus 1 11 minus 1 5 and the B matrix is a 1 3 5. So that we have to write down. So the 14 multiply 1 plus minus 6 multiply 3 plus or minus 7 multiply the 5. This is the first row. And second row will be the minus 2 multiplying 1 plus or 3 multiplying 3 plus or minus 1 multiplying 5. And then the third row will be the 11 multiplying 1 plus or minus 1 multiplying 3 plus or minus 5 multiplying 5. So finally that we saw, so all the things are, the rows are 14 plus minus 6
multiply 3 plus minus 7 multiply 5 and the whole thing divided by minus 7, you got the x value is 3. And the y value also minus 2 and the z value is 1. So the x equal to 3, y minus 2 and z equal to 1. So this is the answer. အခုဆက်ပြီးတော့တင်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင် determinant ကိုသုံးပြီးတော့နော်ညီမျှချင်းရှင်းပြီးဖြစ်တယ်။ညီမျှချင်းက AH ညီမျှချင်း B ဆိုတဲ့ညီမျှချင်းကိုရေးပြီးတော့ရေးလိုက်မယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် x ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် a power minus 1အမြောက် b နဲ့ညီမယ်။ a power minus 1ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် a power minus 1ဆိုတာ a inverse ကိုဆိုလိုလား။ဆိုတော့ a inverse ကဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲ adjoint a ကို determinant a နဲ့စားပြီးတော့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကိုမူတည်ပြီးတော့ပု္ပ္ပစာတွက်မယ်။ပု္ပ္ပစာဘယ်လိုပေးတာလဲ 2x plus y minus 3z equal to 1ဒါညီမျှချင်း 1 3x minus y minus 4z equal to 7ဒါညီမျှချင်း 2 5x plus 2y minus 6z က5အဲ့ဒါညီမျှချင်း3အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့က determinant နီးကိုသုံးပြီးတော့ x က y ရဲ့ z ကိုရှာမှာဖြစ်တယ်။ဒါပထမဆုံး matrix တွေရေးလိုက်မယ်။ matrix က x ရဲ့ y ရဲ့ z တွေရဲ့မြောက်ဖော်ကိန်းတွေကိုဖြစ်တဲ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုပဲ matrix ရေးလိုက်မယ်။နောက်က x y z matrix ရေးမယ်။ညာဘက်မှာရှိတဲ့1က9က9ရဲ့ပါရဲ့ matrix ရေးမယ်။အဲ့လိုရေးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် matrix ကဘာဖြစ်လို့ရလဲဆိုရင်ပထမ matrix က2 1 minus 3 3 minus 1 minus 4 5 2 minus 6ဒုတိယ matrix ကတော့ x y z ညာဘက်က matrix ကတော့1ရဲ့7ရဲ့5ရဲ့ရှိမယ်။အဲ့တော့ determinant a ကိုရှာမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီမှာ2 1 minus 3 3 minus 1 minus 4 5 2 minus 6အဲ့တော့ပထမ column ဖြစ်တဲ့2ရဲ့3ရဲ့5ရဲ့1ရဲ့ minus 1ရဲ့2ရဲ့ကိုထပ်ပြီးတော့ရေးလိုက်မယ်ရေးပြီးတော့ထောင်လိုက်မြှောက်မယ်မြှောက်တဲ့ခါမှာ2ရဲ့ minus 1ရဲ့ minus ကမြှောက်မယ်အဲ့ဒါနဲ့ဘာနဲ့ပေါင်းမလဲဆိုရင်1ရဲ့ minus 4ရဲ့5ရဲ့မြှောက်မယ်အဲ့ဒါနဲ့ဘာနဲ့ပေါင်းမလဲဆိုရင် minus 3ရဲ့3ရဲ့2ရဲ့မြှောက်မယ်ပြီးတော့မှနှုတ်လက္ခဏာခံမယ်5ရဲ့ minus 1ရဲ့3ရဲ့မြှောက်တာရဲ့အဲ့ဒါနဲ့ဘာနဲ့ပေါင်းမလဲဆိုရင်2ရဲ့ minus 4ရဲ့2ရဲ့မြှောက်တာရဲ့ပေါင်းမယ်ဘာနဲ့ပေါင်းမလဲဆိုရင် minus 6ရဲ့3ရဲ့1ရဲ့မြှောက်တာနဲ့ပေါင်းမယ်ပေါင်းလိုက်တဲ့ခါမှာအားလုံးရှင်းလိုက်တဲ့ဆိုရင် determinant a ကminus 7ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ adjoint a ကြတော့ matrix ရေးလိုက်မယ် a11 a12 a13 a21 a22 a23 a31 a32 and a33 ဆိုတော့ a11 ဆိုရင်ညီမချင်းက -1 power I plus j ပြီးတော့မှ a11 တန်ဖိုးကဘာလဲဆိုဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်2က a11 တန်ဖိုးအဲ့2ပါတဲ့ row တစ်ခုလုံးနဲ့ column တစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့တန်ဖိုးတွေကိုလေ့လူရှုလိုက်ကျန်တဲ့တန်ဖိုးတွေရေးတယ်ဆိုရင်အနှုတ်1အနှုတ်4အနှုတ်အပေါင်း2နဲ့အနှုတ်6အဲ့ဒါကို determinant ထဲမှာရေးမယ်အဲ့တော့မှအနှုတ်1နဲ့အနှုတ်6ကိုမြှောက်တာပြီးတော့မှအနှုတ်2နဲ့အနှုတ်4နဲ့မြှောက်မယ်အဲ့တော့ခါမှာဆိုရင်တော့6အမြောက်8အဲ့တော့ -1 power 1 plus 1ဆိုရင် -1 power 2ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါ positive ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါနဲ့เนาะ6အမြောက်8နှစ်ခုပေါင်းတာနဲ့6အပေါင်း8နဲ့လောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်14ဆိုတာရလာဖြစ်တယ်နောက်က A12 ကြတော့ဘာလဲဆိုရင် A12 ရဲ့တန်ဖိုးကဘာလဲဆိုရင် the row 1 column 2ရဲ့တန်ဖိုးစီ1အပေါင်း1အဲ့ဒီအပေါင်း1ဖြစ်တဲ့ A12 မှာရှိတဲ့เนาะ row တစ်ခုလုံးနဲ့ column တစ်ခုလုံးလှည့်လူရှုလိုက်ကျန်တဲ့ဟာတွေကိုရေးမယ်အဲ့ဒီခါမှာကျန်တဲ့ဟာတွေကဘာလဲဆိုရင်3ရဲ့5ရဲ့ -4ရဲ့6 -6ကိုเนาะ determinant နဲ့ထည့်လိုက်မယ်အဲ့တော့ -1 power I plus j I က A12 ဖြစ်တဲ့အတွက် I က1 j က2ဆို -1 power 1 plus 2 -1 power 1 plus 2ဆိုရင် the -1 ပဲဖြစ်လာမယ်အဲ့တော့ determinant ဖြစ်တဲ့3ရဲ့ -4ရဲ့5ရဲ့ -6ကိုရှင်းထုတ်မယ်အဲ့တော့3နဲ့ -6နဲ့မြှောက်မယ်အနှုတ်5နဲ့ -4နဲ့မြှောက်မယ်အဲ့ဒီခါမှာရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အနှုတ်2ဆိုတာရမယ်အဲ့ဒါလိုပဲ A13 တန်ဖိုးတွေ A3 2တန်1တန်ဖိုးတွေကိုဆက်ပြီးရှာလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် A13 က -1 power 1 plus 3 determinant 3 -1 5 2ဆိုဒါဆိုရင်6 plus 5ဆို11ရတယ် A21 ဆိုရင်လည်း -1 power 2 plus 1 determinant 1 2 -3 6ဒါဆိုရင်-6 plus 6ဆိုရင်0ဆိုတာရမယ်A22 ဆိုရင်-1 power 2 plus 2အဲ့ဒါဆိုရင် determinant of the 2 -3 5 -6ဆိုရင်-12 plus 15ဆို3ရတယ် A23 ဆိုတာ-1 power 2 plus 3 determinant of the 2 1 5 2ဆိုရင် the -4 5ဆိုရင်-1ရမယ် A31 ဆိုရင်-1 power 3 plus 1 determinant of the 1 -5 -1 -4ဆိုရင်-4 3ဆိုရင်-7ရမယ် A32 ဆိုရင်-1 power 3 plus 2 determinant of the 1 -5 -1 -4ဆို-8 plus 4ဆိုရင်-1ရမယ် A33 ဆိုရင်-1 power 3 plus 3 determinant of the 2 1 3 -1ဆိုရင်-2 -3ဆိုရင်-5ရမယ်အဲ့ဒါပါလို့ဆိုရင် A11 A12 A13 တွေရှာတာအဲ့တော့ x က A bar v
So အဲ့ဒါဆိုရင်1 divided by determinant A multiply adjoint A multiply by B. So 1 divided by minus 7 and အဲ့ဒီမှာ metric က14 minus 6 minus 7 minus 2 3 minus 1 11 minus 1 minus 5အဲ့ဒါမှာဘာနဲ့မြောက်မလဲဆိုရင် metric ဖြစ်တဲ့1ရဲ့3ရဲ့5ရဲ့မြောက်မယ်အဲဒီခါမှာ14နဲ့1နဲ့မြောက်မယ် minus 6နဲ့3နဲ့မြောက်မယ် minus 7နဲ့မြောက်5နဲ့မြောက်မယ်အားလုံးပေါင်းမယ်နောက်တစ်ခါ minus 2နဲ့1နဲ့မြောက်မယ်3နဲ့3နဲ့မြောက်မယ်minus 1နဲ့5နဲ့မြောက်မယ်အားလုံးပေါင်းမယ်နောက်11နဲ့1နဲ့မြောက်မယ်နောက် minus 1နဲ့3နဲ့မြောက်မယ် minus 5နဲ့5နဲ့မြောက်မယ်အားလုံးပေါင်းမယ်ပေါင်းထားတဲ့အားလုံးပါကိုဗာနဲ့ဆိုရင် minus 1 minus 7နဲ့စားလိုက်မယ်စားလိုက်တဲ့ဆိုရင် h တန်ဖိုးဒီ3ရဲ့ minus 2ရဲ့1ရဲ့ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် h က3 y က minus 2နဲ့ z က1ဆိုတဲ့တန်ဖိုးကို